Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 4 tarík, 8 mac, 2018, cónibar. Ónorare Rohingya Mukor TV-r hóbor ar analyze program dunuwa ekku fúti zari goríyum incállah. Lagi táko Rohingya Mukor TV-r fúti. Ziyán tuáñr monot guzorer, incállah yían age hoói diyum, zeddúr kucíc gorí fari. Behétor Rohingyalla bóliyore nai de intu kissú óiye, asé de intu aró baribó incállah. Foila cúrur mazé, Cokfurur mazé airportor guzas báñgi giyé, aina báñgi giyé de eriba. Airportor gór ókkol asé de inor Ogostor 1 tarikká boiyat toiyar bec báiye. Aina báñgi giyé, Narenjera iye hóbor hoói fare. Narenjera hóborottú bec gorí leikké. Hoçé Cokfuru, hoçé Dhaka Narenjera. Tóile dusára lombor mazé in hóboror shortcut wa. Ingrezir mazé shortcut en hoilé añárar hóboror mazé hóboror againna en hoó deri. Noóile hóboror morká morká hóboror matá. Tóile Rakhine Loimore Party hoódde Arakan Liberation Party. Zibá niki Sumiya Rajalingani loiyóre, híbar beça loiyóre, Bangladecór Dhakat mazé uggúa zibá Narenjera salaitó de director ibá. Narenjerar bicí agor hátra koiya. Tóile te loi tará dunúzone híinor uga thattare muri, Rohingyare maron ar Arakan Liberation Army. Rakhine Loimore Party, ita hoto dóilla asé. Tóile hé partyr duizon manúic ziín eçé kemor mazé lof faiyé en hoór, kemor bútore dua manúic, añárar házaro manúic tará dóriyore mari no félane. Duniyaittú niccó nabud gorí hána no diyore de mari félar de híin ocár hotá. Kemor mazé no táile ehón 10,000 no, 20-50 házar ek lak manúic no táibo né, Bormar gáñthir mazé manúic mari félai, hána no diyore mari félar de, hána no di mari félar de. Ziínore lorai dóra foijjé, ziyán hoitó hoiyé yían no hoó, ziyán goittó hoiyé yían no goré, nizor koumor hóti óibo bóliyore Rohingyaye no goré de endilla háñsa Rohingya bicí asé. Tóile híinore bát faní no diyóre, héene foran no zargói de no marer. Tará mari no félar, foran no zargói de, hé duror mazé Busidongor gáñthit, Mondur gáñthit, Kawar Bilor gáñthit, ikká aró doóinor doóinor gáñthi ókkolor mazé bañdí bañdí, bañdí bañdí meçi bútore mari félar de. Wacca, wacca. Íin óiye de Sumiya Rajalinganir partyr duizon manúic, ziín niki héndilla házaro manúic añárattú dóijje, lekin tará duizon manúic aiyóre Rohingyar thalot fakkái goliyóre de asé atai duizon deikkó de, aró házaro nái né, goillé de. Tó añára dóri no fari, tofsir aní. Cokfurur mazé 1 tarikká, e macor 1 tarikká, boiyare guzas báñgi giyói, boiyare aina báñgi giyói, airportor. Tóile e hóbor Narenjerattú hoór. Lekin Bormar honó senelottú yó ceiya no gorér e hóbor. Ar giyanoni DTV olaye Narenjeraye hóbor hoiye buli hoiyóre tulé de DTV olaye. Kiyólla taráttu cenel íba tará káfor de tolla. Koumor asbabor uore siyasot goittó no dedde, demaki hotá hoitó no dedde tolla, de Bormar hókumote hítara híba iya ki gorí félaiye de hóbor no tuler ar. Hítara híbare Facebookor mazé folanaye en hoiye, Facebookor mazé dosanaye en hoiye, kiyólla zon zon reporter banaiye, zon zon strong banaiye. Fottí zone koumolla ham goríbo en hoi koumor ciyari ókkol banaiye tarare. Noóile Cokfurur mazé manúic, airportor aina bángon, Narenjeraye hóbor don, iín hodún dhoóñr thop befar. Buzíballá, yián buzíballá hotá yián hoó giyé dé, ziyánor duara niki tará héddur dóri connection gorí rakí faredde óile aññí loi tuñí loi hoçé. Aññí loi tuñí loi hoçé. Tofsir. Tóile Arkan, Rakhain Luwemare party hoódde zibá niki Sumiya Raza Lingani ar íbar beça Mongthu ne Fongthu, e Fongthu niye ókcok goré dé, híbaye dase mustokil hókumotor party banaiye, army banaiye. Duwa zin kath loiyóne tuáñra dekór manúic duizon. Héçe uggúa de boro yó, guricca mikká zibá dekór, ibá mudir, mani boro mikká maiyó. Tóile yiánoré kiyal goró, tará hoddúr ho party asé, Arkan hóde yiánoré de asé, tará control gorí loinna, hoto party soler tarár bútore. Hoto party, banga bangi nai. Hoto 1942ot mazé ze party accíl, communist party, edde aijjó táki banga bangi nai. E party ar partyre modot goré. Añára hoçé. E party ar partyre bonnai hom goré. Kobi kobi tará tará maramari óiye en hoi híba óiye dé zindigir mazé atikká óde point de dóa. Tará tará ettefak nai en hobolla point de dé. Lekin añárar uggúa de ekkuare maramari diyóre façi, faça façi diyóre de asé tosnos ói zagói, ezzone bilot bilot ói zagói. Ezzone bilot bilot ói zagói. Añárar gín hoçé? Añára ki gorír? Duizon manúic zin, duizon manúic dekíyore hóde gíra faraiyore duwa mogor fua aiccé. Hé? Duwa mogor fua aiccé de gíra farai dekí baade ar zonor átot foóñsile goi tuáñr honó detail no aibó yiánot mazé. Zar átot foóñsile goi ehón zeçé asé tuáñr detail no aibó. Foicá dile mottor hum bhi liya, tum bhi lo, tum bhi liyo, chor do. Foicá dile héndilla. Híyan tó cúri zaibo goi de hoi udda no faribo. Tok duikká zaibar hotá félai aró, híyan tó cúri zaibo goi de hoi udda no faribo. Kiyólla héndilla bicí óiye de wakiya. Duniyar mazé añár decór maincóre, añár decór manúic zin asé, ínoré añár decé héndilla dhakedde. Añár zedugún añár zati báiyain asé, bekkúnoré añár decé héndilla dhakedde. Oinno oinno decé héndilla zaito goi hoódde, zar zar decót tete zogói. Zar zar decót tete zogói en hoódde, oinno oinno decé. Ar añár decé yó endilla añáre, añár bái beradar decitte berailla ókkolore endilla dhakedde. Hoitó ra nai. Oinno oinno decé juab dedde, hondilla hondilla ódde juab dessó. Kiyal goille bicí juab. Tó 2 din age ezzonottí fet koñraiye buli hoiyóre Bangladecót mazé hóde ekká gorí fet koñraiye sorkari hospitalot giyé kidney haçiyóre, anda haçiyóre, de asé zula udda nelaiyóre, hoilla gila beggín musuriyóre, kis bandiyóre baade háli akku engan de asé kobar gan foóñsai diye kemot mazé. Añára ki gorí faijjí? Tar mani hóde tuáñra decót zogói. Kende? Tuáñra decót zogói, tuáñra decólla tuáñra ki goró? Tuáñra decólla tuáñra giyói zogói. Mani eto zulum hóde tó ken tuáñrattú akkol hóde cisíyan nuaiyéra. Tuáñra duniyair mazé eto dóilla zulum ken hái zano ar hái faro? Tuáñra engori boddac ken gorí faro? Ken? Giyói de íba luwai giyói fóti fóti forai giyói añárattú. Honó duniyait mazé endilla ekkán Ruáingalla bóliyoré cántir zaga honó mikká toiyar noó de Allar duniyai iyanor mazé. Etto boro duniyai. Eto boro duniyair mazé Ruáingalla ekkán duiyottó bát de fet bóriyoré honó dhíla duiyottó bát háiyoré nizor zindigiyán guzara goríbou. Honó duniyai Allar mazé foidac nái, noó goré de, nái de Allar mazé honó duniyai endilla. Ar añárattú yó hodún nosóli biyaram aigiyói, beci dhoóñr dhoóñr nosóli biyaram aigiyói. Beci dhoóñr dhoóñr nosóli biyaram en hoilé, yíanot zodi añára ze honó ekkán zagar mazé añára settle óibolla kucíc gorí, yíanot zodi añáráre dhekka mari, lati mari nelailé, nelai dibo, en goijjum, en goijjum, ikká goijjum, ikká goijjum, en hoilé, híantu lori arekkán zagar mazé settle óibolla añára kucíc gorí de, lekin añár decóre, añár decóre de asé zulumottí mukti goríbolla añára kucíc. Goróinno nakam, motolob Allar mazé, motolob hóde cis yián hoilla motolob, mani uggúa maincé taxi marer, bára marer. Uggúa maincé bára marer, motolob, uitattú zaga yíanot foóñsa forer, itattú thiañr bodola yíanot foóñsai diya forer. Motolob abbere, baittar motolob. Tóile duní zonor motolob zaga hót foijjonto. Uite zeddúr zaibo, ite eddúr lamai dibo. Tóile ite kessú itattú thiañ loibo de, ín hóde motolob, motolob yían. Tóile añárar ziín motolob ókkol neile, taxi olaye, rikcá olaye, taxi olaye, manúic ibare, saikkel olaye, yíanot foóñsai de de, zeddúr motolob. Mani, party goríyore añára yó héddúr zaibolla, héddúr motolob rakí di. Híyan tui kiyá no, guñça dec foijjonto guñça kontrol goríbolla héttor no, e foijjonto zedukkún partyr guzara ói gel goi. Rikcá olar motolob, saikkel olar motolob, taxi olar motolob, uite zeddúr zaibo hó, héddúr motolob. Yar baare no. Kiyá motolob duwa? Uite zeddúr zai héddúr, hítattú yó zeddúr za fore héddúr zaibo de. Tóile motolob hóde héndilla foijjonto cisín. Tóile añárar giyói de guzara howa zedún part ókkol asé, ei part bekkíne héndilla motolobor héddur foijjonto. Tó motolob hóde yían ek din, dui din, tin din, 1 gónta. Rikcá loiyóre zaite uañtte uañtte 1 gónta laiggé de, 1 gónta bade yíanor motolob hótfa. Passenger edde driver or motolob mazé piyar firiti héddur táa diya. 1 gónta foóñsede zaga zeddúr lage héddur. Yían yó dec azad, añárare de asé, añárare hót foijjonto foóñsibar héddur motolob no de tálla buliyóre, zeddúr foijjonto motolob tarár asé, héddur zaiyóre bái uçí zagói. Hon hoddúror motolob asíl, motor gorí báñgiyóre, siriyóre, tozza mozza óiyóre, ezzon ebbilot ebbilot ói zagói ekkuare. Ezzon ebbilot ebbilot ói zagói ekkuare. Kiyá, zeddúr zaibar accíl héddur foóñiccé goi mottor driver edde passenger or. Driver edde passenger or motolob hondilla de 10 thiañr bútore. Kiccú foicá faida hásil gorónor bútore uwa. Uite zai faron, ite thiañ loi faron. Tóile héddur gile mottor ítara piyar muhábbot báñgi zagói. Yían yó part añára gín barbar endilla ói zagói. Tuñí zeddúror, añí zeddúror piyar, part gorí, party gorí, zeddúror part gorí, héddúror foóñsite, foóñiccá óile mottor, yían no óiye, Allar mazé de asé gaibi motolob diyóre, yíanore gabi diyóre, cis yíanore po gorí féla, toi part báñgiyóre tozza tozza ói zagói. Eé? Part báñgi tozza tozza ói zagói. Tóu yían hoitó saidde, Mogor party uggúa de no báñge. Mogor party uggúa de no báñge. Allar mazé óite fare, Allah naraz óiye. Toi añára ítara fiçottú giyói de, guzara ói giyói de, hítarar duara añára dec kamiyab gorí no faittam óibo, dec raái no faittam, tal Allar mazé de. Ehón to añára beci thaim asé. Kiyá duizon manúic ziín ehón ítara, maincór átot foóñiccé, nizor átot nai, nizor átot táite bóliyoré kissú detail lob faitam. Foriyar átot foóñiccé goi de tálla honó detail lob no faiyum. Yattú baró behétor, báiggo zodi ola duattú guli, zero point no man's land zaga yíanottú guli, kintu Bangladecór Dhakattú neli zaibói goi. Toi tálla añárar decé bái añáráre endilla dhaker, hoto dóilla zulum. Ek ek decór mazé 180 enne 220 yían decór mazé Rohingya asé. 180 yían decót asé en hoó. Tóile 180 yían decór mazé ekcó hoto ací dóilla zulum añára bordac gorír honó hísab nái. Toóu de añára edikún bordac goríyoré, yíanottú loraile Wuhanot zai tákim, yíanottú loraile Sudan zai tákim, Sudanottú loraile Afrika zai tákim, Afrika loraile Amerika zai tákim. Lekin Rohingya yó mukóttu eri nodiyum. Lekin Rohingya hóru híballá honó fura kamal bafe ham Allar mazé bekkúnore gorá fok. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah taala bekkúnore sehatot aram rakók, sóiyi din mani solibálla toufik douk. Nizor decór uzu kiyal goríbolla bekkúnore Allar ma toufik douk. Duniyai zedugún zulum háiyore baade udda nizor decór zubanan, nizor decór yadgiri yián aijjó zubanot asé de yián añára beci. Muúntu zaiyore murubbi fúrai gele goi zubanor yadgiri yó fúrai zaibói bálla.